Llynedd, gafodd Kathryn wybod bod ganddi salwch o'r enw cansyr. Teimlos i'n sai iawn a roedd fy kidney yn brifo. Felly mae mam wedi gyrru fi i'r ysbyty mewn A&E mewn Hereford. A wedyn mae doctor wedi dweud wrthon nhw bod dwi wedi cael lymphoma, sydd y fath o canser dwi wedi cael. A ni jyst wedi aros mewn yr ysbyty am 6 mis. Fe dreuliodd Kathryn lot o fisoedd yn yr ysbyty ac roedd hi yno yn dathlu dydd Gwyl Dewi. Yn ystod y cyfnod hwn, roedd ei theulu ac Elisa yn arbennig yn help mawr iddi. Un o'r peth mwyaf helpodd fi yw yn gyntaf fy teulu, oherwydd roedd nhw jyst yna pob dydd i fi. Yr ail peth sydd wedi helpu fi y mwyaf yw wrth gwrs y nurses a doctors, ond hefyd roedd yna charity o'r enw Latch. Mae Latch and Children's Cancer Charity a maen nhw wedi helpu fi mor dda. Beth wyt ti'n fwyaf balch ohono amdano ti dy hun heddiw? Fy gwallt, oherwydd pan roedd ni cyn yr ysbyty, oedd y gwallt lawr i fan hyn. A wedyn oherwydd am y chemotherapy, mae fy gwallt wedi mynd allan. Felly dwi wedi mynd i'r hairdressers a maen nhw wedi torri fy gwallt lawr. A maen nhw wedi rhoi fy gwallt mewn plat byr. A dwi wedi cadw fe a rhoi e mewn ffreim. Mae Kathryn eisiau helpu plant eraill pan mae'n hŷn. Pan dwi'n hynach, dwi hefyd eisiau bod yn doctor neu nurse. Felly dwi'n gallu helpu y plant sy'n wedi bod trwy y peth dwi wedi bod trwy. A dwi'n meddwl bod dwi'n gallu helpu nhw fwy, oherwydd bod dwi wedi experience e, dwi'n deall yn gwmws beth mae nhw wedi mynd trwy. Erbyn hyn, mae Kathryn yn teimlo lot yn well ac yn gobeithio bydd ei neges yn helpu eraill. Mae bwlio yw pan mae rhywun yn frifo neu yn drin ti'n wael dros amser. Bwlio ydy mae'n bwnc pwysig ac ar wythnos gwrth-fwlio mae disgyblion ysgol Login Fach ger Abertawe wedi bod yn brysur yn codi ymwybyddiaeth drwy ddrama a rap a hyd yn oed gwisgo sanau od. Fi'n credu bod lot o bwlio yn mynd o gwmpas a mae'n digwydd lot ar screens na hefyd. A mae'n bwysig i pobl sylwi pa mor gas mae yn. Mae'n rili bwysig i dysgu amdano, achos os mae beth yn digwydd i ti neu ffrindiau, ti'n gwybod beth i'w wneud. O beth ddylech chi wneud os ydych chi'n cael eich bwlio neu yn poeni am rywun arall? Byddwch yn garedig, does dim rhaid i chi weifi neu cymryd rhan yn y fadal i helpu. Peidiwch ag ymuno, peidiwch chwerthin. Rhannu negeseuon cas na chymryd rhan. Chi jyst yn gallu defnyddio fel brawddeg syml fel wyt ti'n iawn, neu chi gallu bod yn caredig a fel gofyn os maen nhw eisiau dod i chwarae neu rhywbeth. Rhowch sylw i eraill a cynnwys. Gwynwch a helpwch eraill. Mae popeth yn iawn yn y diwedd, a os mae ddim yn iawn, mae ddim yn y diwedd eto. Cyngor da iawn, a chofiwch os ydych chi'n poeni, mae yna fwy o gymorth ar wefan Stwnsh. Rasa sayang, hey, rasa sayang, hey, hey, lihat mona jauh, rasa sayang, hey. Can Werin o Malaysia, a'r merched yma o Ysgol Glan Taf newydd fod ar daith arbennig iawn. Wnawn ni wneud prosiect o'r enw Ymweu Merched a oedden ni'n cael y cyfle i fynd i Malaysia. Yn Malaysia oedden ni'n cael y profiad i codi'n hyder ac ymweld â ysgolion eraill a ymweld â'r diwylliant fyna hefyd. O fwyta bwydydd gwahanol i ddysgu'r iaith a chael cwrdd â merched o bob cwr o'r byd. Oedd roedd hi'n brofiad arbennig. Ond yn dipyn o sioc hefyd. Oedden ni wedi cael galwad i ystafell yn yr ysgol. O'n ni gyd yn meddwl oedden ni'n mynd i cael raw. Ac oedd Miss Brwydro ma'n dweud, chi'n mynd i Malaysia, ni'n mynd i wneud prosiect mawr. Ond nawr mae actually wedi digwydd, mae jyst yn teimlo'n tym bach yn surreal nawr ni'n adref. I'r criw yma, mae'n brofiad byth gofiadwy. Fi wedi newid llawer ers fi dechrau prosiect hyn oherwydd nawr mae gen i hyder i siarad i pobl newydd. Fi mor falch, fi mor hapus. Pan fi'n siarad i pobl amdano fe, a maen nhw'n gofyn cwestiynau, fi'n jyst yn meddwl, wow, fi actually wedi wneud hyn.
Mae'n mynd i bod yn rhywbeth sy'n stick your gyda fi am holl bywyd fi. We need love.